mikrofon sobie można, można sobie przybliżyć. Chyba nie będę za bardzo potrzebował, nie wiem, wszyscy mnie dobrze słyszą? No ale z mikrofonem to jest moc. Dokładnie. No to jak wszyscy mnie dobrze słyszą, to dobrze. Jakby ktoś nie znał mojego nazwiska, Kasper Słomka. Ja na dzisiaj przygotowałem 5 wierszy. To są takie najnowsze w sumie z moich wierszy, ponieważ tak ogólnie rzecz biorąc, to mniej więcej od 5 lat piszę. Nie będę tam przedłużał wstępu, myślę, bo nie wiem, czy jest potrzeba. Chyba że ktoś chciałby jakieś pytania, nie wiem. Nie ma pytań, to dobrze. Po. To może po, doskonale. To więc będę od razu czytał, więc zaczynam od początku. Pierwszy wiersz. Czyhając na Szeol. Załamują się fale brudnych rzek i woda przepływa w nich naprzód, niosąc martwe kanary nasączone starością. Liście samotnych dębów usychając padają na martwą glebę czarnej ojczyzny ludzi. Świat zamyka oczy przed nieskończonym. Ja zaś stoję na kamienistym brzegu. Szeroko otwartymi oczyma patrzę na leniwe wodospady. Pod mym wzrokiem czas się dopełnia, gdy sercem swoim łowię ciemność i w uszach mi dźwięczą głosy pogrzebanych. Siwy dym wydmuchuje w przestrzeń pustą. Niebiosa patrzą na mnie obojętnym wzrokiem, gdy ciało me obejmuje współczująca ziemia i pełne empatii powietrze. Myślą jestem za brzegiem świata. Usta me łykają powietrze zaziemskie. Szukam łez Prometeusza, z których zostałem stworzony. Nasłuchuję słów, które wywołały mnie z niebytu. Palcami szukam znaków wieczności. Wszyscy idziemy ku światom, przed którymi zamykamy wzrok. Tylko serca są nieśmiertelne. No i to jest pierwszy wiersz. Więc teraz drugi od razu zacznę. Ogłuszenie. Na nowo ciemność nieprzejrzysta schodzi ku ziemi spalonej i ciągle nowi wojownicy idąc padają skrwawieni. Krzyki głośne i boleści pełne cichną na wzgórzach i łąki krwiście zakwitają żalem ludzi pobitych. Skrzywdzeni kłamstwami, oślepieni zdradą nowych Judaszy, krzyż swój na miecz wyszczerbiony sędzi Piłata zamieniają i okrzyk wznoszą bezlitosne zwycięzców w czasie zagubionych. Omści się, historio, na dzieciach zbrodniarzy po czwarte aż pokolenie i daj nam zaznać sprawiedliwości Twojej i spełnić gniew Twojego oślepienia, wielka damo sądów niepojętych. Lecz głusi są ci, co wołają, bo nie ma prawości historia. Ślepe jest jej okrucieństwo, jak martwy wojownik pod ziemią. I tylko dalsze pokolenia pod jej rzucają się koła, by ginąć w głuchej samotności zagubienia żywotów daremnych. Mówisz, to jest daleko, myśląc, że może być blisko, skoro już tłumy się wznoszą i rwą się sobie do gardy. Myślę, że jest zrozumiałe. Także zacznę już trzeci wiersz, zatytułowany Błądząc. Oto narody pogrzebano. Oto ogłoszono czasy końca na cztery świata strony i rozdrapano wszystkie ojczyzny pazurami ukazów. Czucie wyrywa się z ludzi z sercami i słowa prawdy w gardle zastygają żużlem, bo oto wokół twarze wrogie są apostołom. Błądzę więc ścieżkami kamiennymi pod zasnutym mrocznymi obłokami niebem i śledzi mnie księżyc niewidomy i targa mną głuchy wiatr. Drogowskazy usunięto, zwalono lub poodwracano i nie ma żadnych pewnych przewodników. Pól prawnych nie odróżnisz od siebie, skoro rozłupane są słupy graniczne. Więc idę przez nieoznaczoną ciemność. Pogania mnie huk piorunów bijących na oślep, a na rozstajach stojąc nie wiem, którą wybrać stronę. Chociaż wiem, że strzela się do tych, co stoją.
Oto płaczą nade mną wierzby i lament przetacza się potoków nad przodkami moimi. Człowiek zaś milczy i milczą dalecy aniołowie, kiedy ja smutkiem swych pieśni nasączam spaloną ziemię. Jeszcze dwa wiersze. Następny jest zatytułowany Głos. Czytam. Już tylko w uszach krzyk zamordowanych mi dzwoni. Idą miliony zapomnianych. Piętrzą się krzyże i kurhany i zimne kamienie zawią. A stopy dalej gniotą umęczoną ziemię umarłych. I wschodzi świt. Ponad świeżymi zgliszczami miasta jasności. I słyszę krzyk i płacz. Jęk głodu. Bo to spełnia się dane przed wiekami proroctwo, że zapanuje głód, który nie będzie głodem chleba ani wody, ale pragnieniem słuchania słowa prawdy. I oto zapada ciemność. Rzesze wędrowców płaczą w zimnej samotności. Każdego otacza tłum. I każdy pragnie odrzucić fałsz za siebie, ale powietrze lepkie jest od nocy. Zapalmy miliony pochodni. Ukaże się jego twarz. Nie wiem, na ile to było zrozumiałe, ale już widzę, że wszyscy są nastrojeni strasznie ponuro. Dlatego ostatni wiersz, który tutaj zaprezentuję, jest w nieco bardziej wesołych tonach. Powiedziałbym nawet, że bardzo w ogóle wesołych. I zatytułowałem go Ballada fonetyczna, nawias dla cudzoziemców. No i skąd taka dedykacja, to za chwilę się przekonacie. Jeśli zwrócicie uwagę na słowa, więc czytam. Ćmy poczerniałe czekają w czarniawych czeremchach, by wzlecieć ku światłu rotundowych świec, wśród nocy rozświetlanej skąpo ogarkami. Czekają czule, czepiając się wzrokiem na czaszce. Jej czerep w szarawym szszaku na szubienicy się huśta i kolebocąc się na wietrze szumiącym śpiewa ponurą pieśń. Ej, że byłam, ja byłam mądrą kiedyś głową, alem rozstała się z ciała połową i byle żebrak me żebra może macać bezkarnie, bo wiszę sobie, wiszę na haku banalnie. Wszedł żebrak, pomyślał, cóż ten szkielet szepcę, wezmę kija, wezmę sztoty, w żebra go połechcę. A trubadur spojrzał, zapłakał boleśnie, już niedługo mnie także brzuch tak samo wklęśnie. I rozeszli się ludzie. Cóż to była za głowa? Cóż za tatuaż barbarzyński barwią za uchem kurewsko-krwiście? Możesz to był Rzymianin, a możesz i Żyd. Patrząc po czaszce nie rozpoznasz tego. Przyjmijmy kompromis. Żyd był to rzymski z paryskiej żrondy, zwał się żegotą za życia ziemskiego, a z żydowskością zżytym bardzo, bardzo będąc, żurnalisty żywot pędził, aż żurawinę zwędził, za to powieszą. To by było na tyle.